Mae'n siŵr y byddai pob Cristion yn neidio ar y cyfle i gael treulio noson yng nghwmni'r Arglwydd Iesu, yn gwrando arno dysgu a'i glywed yn gweddio. Yn Efengyl Ioan, rydyn ni'n cael eistedd i mewn ar noson felly. O benod 13 ymlaen i ddiwedd penod 17, dyn ni'n darllen am yn gwaredwr yn agor ei galon i'w ddisgyblion, a hynny mewn ffordd na welon o'n ei wneud yn unrhyw le arall. Yma mae'n ei galw nhw'n ffrindiau neu gyfeillion yn hytrach nag yn ddisgyblion. Yma mae'n ei paratoi nhw ar gyfer digwyddiadau mawr y dyddiau nesaf, ac ar gyfer y gwaith fydde o'i blaen wedi'r croeshoelio ar atgyfodiad. Mae'r adran yn cychwyn gyda'r datganiad rhyfeddol hwnnw, yr oedd wedi caru y rhai oedd yn eiddoedd yn y byd, ac fe'i carodd hyd yr eithaf. Ac mae'r adran yn gorffen gyda'r Iesu'n gweddio dros y fo hunan, dros y disgyblion, a hefyd drosom ni, y rhai fydde'n dod i ddilyn yr Arglwydd Iesu trwy air a thystiolaeth y disgyblion. Bob bore yn y gynhadledd yn Aberystwyth, mi fyddwn ni'n cael edrych ar y penodau hyn, mwyn ceisio gweld yn gliriach y pethau oedd ar galon y gwaredwr. Dewch yno i wrando, ac wrth ddod, gweddiwch am gael gweld calon yr Arglwydd Iesu a phrofi ei gariad yn fwy dwfn.